Desizaun Primeiru-Ministru ne'ebé delega kompeténsia Servisu Nasionál Intelijénsia ba Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru ne'e nu'udar despaxu polítiku, legalidade ne'ebé la forte. Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, Nelson Belo, liuhusi konferénsia imprensa, kuarta-feira, loron 5 fulan Fevereiru tinan 2025, iha bairru Sentrál, Dili. Tuirmai akompaña deklarasaun kompletu husi Diretór Ezekutivu Fundasaun Mahein, Nelson Belo, liga ho desizaun refere. Delegasaun kompeténsia kona-ba Servisu Nasionál Intelijénsia husi Primeiru-Ministru ba Ministru Prezidénsia do Konsellu Ministru. Analiza ida kona-ba ierarkia no legalidade. Relatóriu mak ida-ne'e. Fundasaun Mahein publika analiza ida-ne'e, ba relatóriu ida-ne'e, bazeia ba kona-ba despaxu númeru 1/PM/1/2025, ne'ebé hasai husi Primeiru-Ministru Nonu Konstitusionál, ne'ebé delega kompeténsia relasiona Servisu Nasionál Intelijénsia ba Ministru Prezidénsia Konsellu Ministru, iha dia 20 Janeiru 2025, hamosu debate sira ne'ebé maka signifikativu iha sosiedade kona-ba kompatibilidade husi delegasaun ho previzaun legál sira ne'ebé maka regula iha SNI. Iha ne'ebé lei númeru 9/2008, ne'ebé estabelese sistema intelijénsia, Sistema Nasionál Intelijénsia, determina iha númeru 2, artigu 13, katak SNI hanesan servisu públiku ida ne'ebé depende ba Primeiru-Ministru. Lei de Sistema Nasionál de Intelijénsia, Diretór Jerál SNI nian ne'e ekivalente ho ministériu. Agora nia bá submete tan iha ministériu ida nia okos. Ne'e ita bele dehan konflitu legalidade. Entaun, ida-ne'e ami konsidera hanesan despaxu ne'e despaxu polítiku, ninia legalidade la forte. Tanba ne'e maka ami konsidera katak knaar ne'ebé maka lei de seguransa nasionál prevee, kontinua nafatin, ninia ierarkia ne'e kontinua nafatin iha Primeiru-Ministru nia okos. No Fundasaun Mahein mós rekomenda ba governu atu implementa mekanizmu fiskalizasaun ne'ebé rigorozu, hodi garante katak delegasaun bele hala'o ho transparénsia no akontabilidade. Sujere mós ba governu atu komunika ho klaru kritériu no objetivu sira husi desizaun refere atu promove konfiansa públiku. Reportajen Epifania de Carvalho, Imaculada Tefa, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.